anak-anak, selamat datai ke video Sekolah Minggu. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa, kami muji Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan udah merekatka kami minggu tu tadi. Ampun penyalah kami Tuhan. Tuhan, kami minta Nuan iring kami dalam utai pelajar kami sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Anak-anak, sehari tu kitai deka belagu. Lagu Holy Spirit of God. Reti iya Roh Kudus. Nemu kita Roh Kudus? Arap kita belajar nengah lagu tu. Closer, though I am weak, he is always with me. If I get cold, he gives me shelter. He cares for me, he is a great friend. He holds me up whenever I'm falling. He never fails, yes, he is my friend. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. I have a friend that is always with me. He tells me what to do when I get lonely. When I feel down, he hugs me closer. Though I am weak, he is always with me. If I get cold, he gives me shelter. He cares for me, he is a great friend. He holds me up whenever I'm falling. He never fails, yes, he is my friend. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, I want you to meet him too. Aram anak-anak kita sertai sampi nyebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serga, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak, minggu tu kitai deka belajar pasal penatai Roh Kudus pengudah Jesus niki ke serega. Sehari tu kitai deka ningaka cherita ti diambi ari Bup Kudus ari Surat Pasal Kereja Rasul, SPKR, bagi satu enggau dua datai ke ayat 47. Arap kita ninga cherita tu. Dalam timpuh 40 hari udah Jesus angkat ari mati, iya suah pegari di menua bala murid iya, lalu bejaku ngagai sida pasal Perintah Allah Taala. Jesus enda ngasuh sida ninggalka Jerusalem, tang nganti pemeri ti udah disemaya Apai. Ku iya, Tu utai ti udah didinga kita ari aku. John maptisa ngena ai, tang kita deka dibaptisa ngena Roh Kudus dua tiga hari tu agi. Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus dah nurun atas kita, lalu kita deka nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria enggau ngagai ujung dunya. Lebuh iya nyebut nya, iya lalu dibai niki ke serega dipeda semua sida, lalu sida siti remang ngelindung iya ari sida. Pengudah Jesus diangkat ke serega, bala murid Jesus lalu pulai ngagai Jerusalem. Sida murid Jesus iya nya Peter, John, James, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James, anak Alpheus, Simon, Judas anak James, Matias, ganti Judas Iskariot ti udah parai. Semua sida seruran besampi, sama enggau sida ke indu. Pemayuh semua sida maya nya 120 iku. Lebuh hari Pentikos udah datai, semua sida begempuru ba endur siti. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai lalu datai ari langit, lalu ngemenuhka rumah ti alai sida duduk. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida, ti bechabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai, nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Anak-anak, aku deka mai kita meda ayat emas kitai sehari tu. Diambil ari John bagi 14 ayat 26. Tang penyaup iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama aku, deka ngajar kita semua utai lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut aku ngagai kita. Tu ayat tu disebut Tuhan Jesus empu. Jadi reti iya, Roh Kudus nya penyaup ti diberi Allah Taala Apai kena ngajar enggau ngingatka semua utai ti udah diajar Jesus ngagai murid iya. Roh Kudus ngajar kitai chara idup ti ngelantangka ati Allah Taala. Roh Kudus meh ti nulung kitai mereti tauka faham jaku Tuhan dalam Bup Kudus. Roh Kudus mega ngingatka kitai ayat emas ti udah dihafal kitai maya kitai belajar Bup Kudus. Nyadi di Jerusalem lebuh maya Pentikos nya, mayuh orang Judah ti sembah Allah Taala datai ari mayuh macham menua. Bahasa tauka jaku bansa sida iya enda sebaka. Lebuh sida ninga munyi utai nya, sida lalu begelumu, lalu semua sida tekenyit ati laban genap iku sida bela ninga bala orang Arab nya bejaku ngena jaku bansa sida. Sida balat alit ati sereta iran. Hmm, lalu nanya, Ukai enda semua sida ke bejaku tu orang Galili magang? Nya alai, nama kebuah kitai mela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu? Tang, semua kitai mela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu madahka pasal pemesai pengawa Allah Taala. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Nama reti utai tu? Tang sida ti bukai ngelese, ku sida, Sida tu mabuk. Mabuk. Peter bejaku enggau nyawa ti inggar ngagai orang mayuh. Ti bendar, orang tu ukai mabuk munyi ti disangka kita, laban jam diatu baru semilan pagi. Tu meh disebut Nabi Joel, Ba hari ti penudi, ku Allah Taala bejaku, Aku deka nuang Roh Aku ngagai semua mensia, lalu anak lelaki enggau anak indu kita deka benabi. Tekala nya, roh kudus ti bisi dalam Peter nulung iya ngingat baru jaku disebut Nabi Joel ari alam Bup Kudus. Jesus orang Nasaret udah dikirumka Allah Taala ngagai kita. Utai tu nyadi nyata ari kereja ajih enggau kereja ti nyelai ti dikereja Allah Taala ulih Jesus ba bala kita. Jesus tu udah diserahka ngagai kita nitihka pelan enggau penemu Allah Taala. Kita ngeregang lalu munuh iya ngena jari orang ke ari luar adat. Tang Allah Taala udah ngangkatka iya lebuh iya udah ngelepaska iya ari pemati. Jesus tu ke udah diangkatka Allah Taala ari mati, lalu semua kami tu nyadika saksi nya. Iya udah diangkatka mua ari kanan Allah Taala, lalu lebuh iya udah nerima Roh Kudus ti udah disemaya Apai, iya nuang Roh Kudus nya ngagai kami, baka ti dipeda enggau didinga kita. Nya alai, awakka semua orang Israel nemu enggau terang, Jesus ke udah diregang kita, udah digaga Allah Taala nyadi Tuhan enggau Kristus. Lebuh orang mayuh ninga nya, ati sida balat tusah. Sida lalu bejaku ngagau ngagai Peter enggau ngagai sida rasul ti bukai, Menyadi, nama utai ti patut dikereja kami? Ku Peter bejaku ngagai sida, Nesal ati ke dosa kita, genap iku kita, lalu dibaptisa dalam nama Jesus Kristus, ngambika dosa kita diampun, lalu kita deka nerima Roh Kudus nyadika pemeri ti diberi Allah Taala. Sida ke arapka pesan iya lalu dibaptisa. Kira 3000 iku orang dibaptisa ngagai bala sida sehari nya. Sida angkun belajar ari sida rasul, begempuru enggau sida, makai roti sereta besampi. Sida begulai enggau pangan diri lalu bekunsika pemisi sida enggau pangan diri. Tiap hari sida begempuru ba rumah sembiang. Sida beserumpu makai, bekonsika pemakai enggau ati ti gaga, muji Allah Taala sereta dikerinduka semua orang. Lalu tiap hari Tuhan nambahka orang ke diselamatka ngagai bala sida. Anak-anak, semua orang ti arapka Tuhan Jesus deka nerima pemeri iya nya Roh Kudus. Enti kitai udah arapka Tuhan, pasti kitai deka idup ngelantangka ati Tuhan. Kitai enggai ngereja pengawa ti jai, ti bedosa. Taja diatu kitai nadai meda daun api inggap ba siku-siku kitai tauka ninga bunyi ribut biau balai, tang kitai ulih nerima Roh Kudus ti nyadi penyaup kitai, nulung kitai idup ngelantangka ati Allah Taala. Aram kitai meda baru ayat emas kitai sehari tu diambi ari John bagi 14 ayat 26. Aram kitai bacha sama-sama. Tang penyaup iya nya Roh Kudus, ke deka dikirumka Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut aku ngagai kita. Aram anak-anak, kitai sampi penutup sehari tu. Allah Taala Apai ti di serega, terima kasih laban udah meri ke kami ti arap ke nuan Roh Kudus. Tulung kami Tuhan, awakka nengah kuasa Roh Kudus kami seru ulih seruran idup ngereja ke pengawa ti ngelantangka ati nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. I have a friend that is always with me. He tells me what to do when I get lonely. When I feel down, he hugs me closer. Though I am weak, he is always with me. If I get cold, he gives me shelter. He cares for me, he is a great friend. He holds me up whenever I'm falling. He never fails, yes, he is my friend. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God. I want you to meet him too. Oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God, oh, Holy Spirit of God. I want you to meet him too.